¿Sucia? Eres una Sí. niña sucia. ¡Ay, pinche trueno, perro hijo de puta! Sigo sin entender, en serio. ¿Tienes Ay, ¿por 35 qué? años y le sigues teniendo miedo a los truenos? No es miedo, es... Relampamigos para siempre, Johnny. Por supuesto. Bueno, entonces canta la canción. Sí. Cuando escuches a los truenos, no te asustes, no. Ve a tu relampamigo y canta esta canción. Puto trueno, te voy a coger. No me haces nada porque Dios te pedorreó.